Nay, sabidong mo't day tay gemuka ka. Agsabido nga kaon, sa pasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklagayan kan, ayat pailaan ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Sarbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon tay. No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidul-duli na kiti sa gaya ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket not da ditabuok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kan iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga oras ay amin papagayam. Sakbay na, makablaawan man pa dagiti sumaganad a papagayam. Sagaba and Family from Felimar Rondares, Jasmine Rivera, Ward Smart, Alcatino Mayas, Florenda Kimpaoy, Josie Marquez Gumalot, ken kada kay amin namang tartarabay, iti unay daytan kaka, anaraar tinamnama, ken amin na vlogs, dito'y YouTube channel tayo a Jor Drama Tips TV. Manipod iti Triple R Productions, isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan anapauluan. Managin ko kuna. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Apay aya arteng, tasaan ka ang makapampanaw di tayan titawa. Masursurunak nga ron bakit? Masurong ka kanya. Apay kit din ang masurunak kan ka. Dinungdungo ka unay, masurunak kit din. Agraraman, kaano pa'y adinungunak langgong. Apay di mo patsay. Ay, isan mo ngayaw awan ti damdamagag? Apay akay kayat mo ti agiyan ditoy ayan titawa. Ado nga min ti mabuya. Ado ti anyatayan. Ay, nagtanto mata mabaya mabaskaws. Anya tinang bastusan dagita babae ken ka. Di mo namagayin, basta bastos na. Apay nakatanaw kalatan. Adan samot tan-tanawam ditoy. Kita akman? Nagitaman lang, bastos ang babae. Bastos ngay bagbagamat. Sika ati bastos. Alya, awan pa ti binas bastos ko bakay. Bastos ka Tapag-ayat mo abuy-buyaan, dagiti dandanin lamo-lamo babae dita. Adamot pa gananay na. Iso na lang ata nagkiteng kan nagkipot launa ya surpan. Ba daw asa na maakuban ti sangaw kun likaw magkita ti tiyan. Dayta, ti bambantayam ditoy ayan titawa. Masuronak nga ron kadakwada. Kaya't ko ida pagsasawan. Ung tak kumaeda ta kasta ti panagbadbado ta. Ong taktaro pa. Kay kayat mo kindi isungaro da sang ka makapampanaw dito ayan titawa. Unay daytan kaka. Nisira akong dayto tawa. Kun lansaak tapnusan mo na malukatan pa'y. Unay daytan kaka. Nagpudot law na Apa yan nakasara na tamay sa atawa? Inlansan ni Nanang Manong. Anya? Ni apa nga nga inlansana? Tapno awan ka nung tisirsiripon ni Tatang ababae. Apa? Manirip ni Tatang? Uwan ang ata. Isungarod alinan saan ni Nanang titawa, bambantayan na mo ilatta ka nun. Naglulukam. Kasaritak man ni Tatang. Kastan tumat ti aramid yo Tatang. Anya nga ita.
Anya nga aramid mo nga magbagam preday. Nalaing kayo kanong agsirip kuna ni nanang. Nya nga agsirip. Makita lang mo't nagtanawak. Apay sirip na jayan. Aguuyong ngamin di inlayaw. Saan nga rodapod na tatang? Saan na talaga? Nagalas mutan ti pagkitkitaan na kanyak. Talaga nagalas iti may sa alakay iti maawagan naman nirip. Naalas tatang. Uwan nga raon. May babalaunay ti dayaw kao. Sa payjak na padpadas ti nagsirip iti unos ti panagbiag kao. Ulbod ka mo't arteg. Kano na ipigkat taubo mo di tabatog titawa. Isungarod alinan sa akon. Anya? Ado ti matanawan dita bailarina. Bailarina? Wan. Dagiti man nala babae iti rabi ay. Naidaitan kaka. Manong Arteng, awisan ka man. Pag-awisam kanyak bantar, pagpasartay ton rabi ay. Sa dinaw, iti minuyungan. Anyat sa sawamat, minuyungan niragsak. Anya nga data. Itayan lang itinabanglo sa sabong. Idirit sa maunon nga data. Agin di ka mangarting. Katno favorite mo. Anya? Mapantay di club. Ay, sangiwat mo. Mangig ni bakay, delikadaw. Sige. Naibagak mo din. Siyak ton tinagasamtap no siguradaw. Tanu siyak timang nagaskin ka. Madlaw ni nanansang. Sige, unbantar. Kakayatak na ita. Anyat pagsarsaritaan nyo dita. Ay, anya jay kunam akakayatam. Kuha, bakit? Anya jay pagsarsaritaan nyo, bantor. Anya ti ibagbaga na daytaw. The chicks na do. Kunak to paikat, babae manan. Langgong kamot bantar. At daya imbagbaga ka chicks ti kayat ka. Ninanansang tinangibaga ti dayta. At ti kunak na kat chicks. Ti manok. Ti kakayatan ni mga arting. Ayan na, tamanok. Aday ibalaya. Ipasyar ko nito dito. Ipasyar. Wala na. Ipasyar ko ni chicks manok. Ay paraman ko ni Mang Bantor. Para manami ti checks. Wala na. Saan? Babae. Kawitan. Ada ka di chicks yu adwa. Mang biro kami pa ya. Awan ko na. Ulay na itan kaka. Napananjay amayaw. Diya ka muna nang. Saan mo ta nagpakada? Adalang araw dita Awan. No, agsasarita kaya talo itay kada Mang Bantor. Kaisumat. Awan mo timbagbaga na papanan na. Nagkuyog na nga taa kani Mang Bantor. Ay, agalwad jay amayaw. Apay ka din nang. Putdak. Ni, natipot din yung. Putdak ti karadkad ti amayaw nagloko-loko. Ulay na itan kaka. Nagsaya at dito'y Bantor. Ulap ko ba daw magusto ang kayo. Minuyungan lagi tinabanglo asab sabaw. Why? Nagbabanglo na kin naglalapsat sa. Talaga mo. Sa araw na kayat ko ina nga ara-ara kupay kan say-say kupay. Okay. Saan ka ba? Awalan di sa pulang mga arting. Reman no rin nabita dito. Babali na tao na. Masapol nga ti kwartam. No problem. Kaya sasawin, ti kwartayang. Ano ba? Nakadunin lang iti nakandaduan abaon. Sure. Baol akinandaduan niya.
Di ba kayo, timang ikan kanda daw. Okay. Itikas ka, awan mang takaw. Hello. Kapoy ka, mangartay. Ah, basa pula si katimang igamit ikan dalo ti baol ngayon di martayaw. Hi. Unyag basa. Alak tuman kan ni bakit, tay paduplikit ka. Pasayatong na itatak no, andalat ta kwartam. No, kaya't mo ti mangalay ti baol. Anda pang ubayan ti chicks. Hulay na itan kaka. Kakayatak ah! Alas 12 iti rabi ngamawan meten ti anak ti Diablo nga arteng. Amuklatan asabali tar aramiden na. Ket dayja abantor ti kanayon akaduana. Siguro insungsung ni Bantor. Agsaga na mo't dayja abantor tatalaga takcharik ida. Diablo dagita tattao. Ops, naging inayad kamot asimrek arteng. Ano? Apay, ada ka hide in sigmaw. What ada at ang araw? Asina? Nagtitikis na. Manok ka litsaw. Kung bakit? Litsaw naman ako. Ikatangan kantaw. Kaano? Intundom tangti ka nito. Ulawon na ka di arteng. Di kan tumabalin yung ulawan. Bakit? Talab na lab ka. Tildik do aspar. Nagsayatan? Makapa-English gayam? No adda chicks ti tao anya. Wala bakit? Manok kakawitan. Ay, upa ko na kuma-checks. Ay, wine. Manok ka litsaw. Managin kukuna ka talaga. Ay, unay datan. Bagbagan nyo man ti amayo. Ngamen dandanin mapuno ti drum. Ah, Bilbilangak. Agpulon tulata. ay, unay datan kaka. Delikado nga rodan, nanang. Iso nga ron ako nakabagbagan niya. Tano siya ti mapunuan ay agbabawe ti amayo. Agbabawe. Bayan nyo, kasaritak ni tatang. Sapay naglaing agartista. Managin kukuna. Ah, Ala, bagbagam baring ipangag na ka. Tano saan mangultimon. unay datan kaka. Yang ay mangarting, mapantan. Uwan babalin ay asaan. Good. Umay kang rodag. Pagluganan tangay. Ala, tricycle ko. Oy, Bantor, ada ka manan. Chicks manan. Uwan na. Saan? Anyat pangaw-awisam kini arteng. Saan ko nga mawisan na. Awan mo't pangawisakin ko na. Amangan mo't no si kati mangaw-awis kun pa na arteng. Ay, awan agin inawis ka na kamay. Padasum laeng ti rumwar. Saan kan amakadapaw dito'y balay no rumwar ka? Ay, na bakit ibagak manlangan kan katipon na. Mapanmi kitaan tay lugan ng ilaklako ni Sibiyaw. Nalakati, pangilaklakwan na. Sayang mo't ano saan ko amaala. Iso atila pampanunutam mo't mga al-alyakin ka. Kasano nga men? Kat managin kukuna ka? Apad da kwartam? Di kwartatan Total duata mo't amairanaw. Adan tunlugan ta. Iso nga irwarmon ti kwartata at tinulba kami ti baawol. Darasam. Ina, naglalapsat mo ng ititiks dito. Uy. Siya Ay, ado kwarta kita. pili ka iti yawin mo mga tay. Mayat na ita. Anyayawin ni magbagamay. Kunak man, no kayat mo. Nagkunadyak kayat.
Kasanon ni Nanandang. Bayam na niya bakbakitan. Panawa kung anong loko-loko. Di awan to nasawam. Joy naman, Anak, lalaki, Ah, di sure. tinunak ti babae, anak lapsat. Okay, tara. Go nga rin. Magpilitan iti table kung iyawin mo. Agasem dayta arteng. Nagpatnag, adi kasimbang pet. Ita, malemen sa mapanunot mun ti agawid. Kastoy nga main bakay. Diyak kayatin ti palusot. Iso ang mabalin mun ti mapan iti den na tinalapsat a babaem. Ada ayamot babae. Awan. Dahil tatijak maramay. Managin kukuna. Saan tan nga ginulaw, tadda nakakita kada kayo. Anay ka, anay. Naipit ti ramay ka. Anay ka. Tinulungan kan anangirwar kadagiti lupot mo. Ada amin ang ditarwar. Katjak kayaten a makita dagita alupot, agraman tarupam. Naspakal irog. Saan laan naspak? Mangultimon. Bakit? Madinahiti nga angaw mau. Madmadi ati naramid mo. Di mo ka di kayat ti kastoy. Libre kan. Nakawaywayakan amapan kin ni Miss Lapsat. O nagganas. Saan aya? Alaing kan. Darasam. Si Papalubusak nga roda. Di ka pa'y lasambutan ti mapan kin ni Miss Lapsat. Saan bakit? Ay, isara kumat lang nagitilopot ko ngayon marmao. Pangasim. Balaagan ka, arte. Ipanaw mo dagita alupot, wano malmalwon ka, aging gaam maunat ka. Ilauran na itang kaka. Mangultimo ka rin. Ditan papagayam dinagibusan ti pakasaritaan arapauluan. Managin ko na. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarapay.